Атестація особового складу поліції покликана виявити будь-які порушення у виборі нових правоохоронців. У Дніпропетровській області формувати комісії почали 15 червня. Та громадські активісти, яких запросили взяти участь в атестації, уже невдоволені її форматом. Ми просили вчора кілька разів, щоб нам дали список всіх топ-міліціонерів, які пройдуть в першій череде переаттестации. То есть это 68 человек. И дали по их декларации. Все это нам вчера сказали, что типа спасибо, ребята, но мы вам этого не дадим. Мы просматривали до этого по части людей данную информацию, то есть у которых в декларациях, кто появляются в квартире, кто исчезают, они живут непосредством. То есть и если эта информация есть, то на комиссии легко не допустить их переаттестации. Активисты зазначают, окрім питання с деклараціями, хвилює ще декілька нюансів. Перший – те, що склад комісії намагаються сформувати ще з грудня. На їхню думку, за півроку відпала велика кількість бажаючих. Наступне, що зазначають активісти – це… В их же приказе 1465 прописано, что в комиссии могут принимать участие как общественные организации, так и общественники, представители общественности, то есть обычные физические лица. При этом, однако, в анкете они четко прописывают, хотят исключительно членов общественных организаций зарегистрированных. И третье, окончательный состав комиссии подписывает, как ни странно, его начальника нацполиции Дніпропетровской области, господин Репешко. То есть милиционеры сами выбирают, кто их будет переаттестовывать. Активісти розповідають, перша ж спроба сформувати комісію залишила по собі неприємні враження. Советник міністра МВД видав фразу, що нам, як членам комісії, потрібно буде приймати рішення о том, що якщо вот этот старий міліціонер, маленький корупціонер, то есть он брал немножко, но он очень хорошо ловит преступников, и нам, да, вот общественникам, нужно будет решить, оставим ли мы этого человека или не оставим. Если такое звучит из уст советника МВД, то для меня уже некое желание участвовать в этом фарсе чуть-чуть отпадает. Аліна Цибульник, Андрій Райський, новини 9 каналу.